Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat Misri? Semoga dengan keadaan baik ya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala tentunya ya sahabat Misri. Baik sahabat Misri, hari ini kami berada di Curug Bali ya sahabat Misri. Ini kami berada di atas ya sahabat Misri. Nanti kita akan melihat ke bawah ya, seperti apa air terjunnya. Airnya cukup lumayan deras ya sahabat Misri. Oke sahabat Misri, kita langsung saja turun ke bawah ya sahabat Misri. Kita melihat ke sana, namun ini kesulitan untuk turunnya, kemungkinan turunnya dari sana ya. Oke pemirsa sahabat Misri, ikuti saja perjalanan kami. Kita turun lewat sini, namun ini cukup lumayan licin pemirsa Misri TV jalannya. Dan dari atas ini juga sudah terlihat pemirsa di sana. Kita lewat jembatan ini pemirsa Misri TV, kita melihat dari dekat ya. Ini sangat indah sekali. Yang belum like ya silakan like. Jangan lupa untuk share juga ya ke sosial media sahabat Misri. Apakah sahabat Misri berminat ke air terjun ini? Cukup indah sekali bila bersama kawan-kawan ya, atau bersama rombongan untuk masak-masak di sini. Oke, kita lihat dari bawah ya sahabat Misri. Konon katanya orang zaman dulu yang membuang bali ke sini ya. Tempat membuang bali ya ke sini. Jadi curug ini dinamakan air terjun Curug Bali ya sahabat Misri. Kita melihat lebih dekat ya pemirsa. Mungkin cukup sejuk ya kalau kita mandi di sini di air terjun ini. Namun kami tidak membawa pengganti ya, bajunya ya cuma satu. Jadi kemungkinan cukup dingin sekali ya nantinya kalau pulang. Ini tidak ada jalan lewat sahabat Misri. Kami sedang mencari jalannya ya untuk mendekati air terjun sana. Coba kita melihat dari dekat ya, biar lebih asik tentunya sahabat Misri. Kami sedang mencari jalan. Mungkin di sana ada jalan. Kita lihat ke sana yuk sahabat Misri. Oke, ikuti saja pemirsa. Kami ingatkan sekali lagi ya bagi pemirsa Misri TV yang baru bergabung, yang belum subscribe ya silakan subscribe dan nyalakan belnya ya. Klik tulisan subscribe yang berwarna merah di bawah ini ya sahabat Misri, dan nyalakan belnya agar nantinya tidak ketinggalan dengan perjalanan kami ya sahabat Misri. Tadi ada burung ke sana sahabat Misri terbang. Mungkin takut melihat kami sahabat Misri. Mungkin kami serem. Oke, kita lihat ke sana ya. Ikuti saja pemirsa. Bagi pemirsa Misri TV ya dimanapun berada yang ingin mengunjungi air terjun Curug Bali ini, bisa komen saja di bawah video ini ya.
Nanti kami juga bisa memandu pemirsa Misteri TV yang ingin mengunjungi air terjun ini ya. Untuk mengunjungi air terjun ini cukup ini sekali ya, karena gratis ya pemirsa. Oke, kita lewat sini. Oh iya, di sini ada jalan pemirsa. Airnya cukup deras sekali ya, dan terasa anginnya ke sini ya. Wow, ini sangat menakjubkan sahabat misteri. Sangat indah sekali dan terasa dingin. Kebetulan hari ini barusan pagi ya, ada air ini, ada hujan ya, cukup lumayan besar, jadi airnya cukup ini besar dari sini ya, air terjunnya. Oke, bagi sahabat misteri yang suka dengan video ini, silahkan like dan share ke sosial media sahabat misteri ya. Oke, mungkin kami akan segera pamit ya sahabat misteri di sesi menit terakhir ya. Oke, sahabat misteri, kita lihat ke sininya. Terima kasih bagi sahabat misteri yang sudah menonton konten kami ya, dan menyaksikannya sampai selesai ya sahabat misteri. Oke, ikuti saja video selanjutnya ya. Oke sahabat misteri, lihat video selanjutnya ya sahabat misteri. Oke, terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.